Koe poni, koe himi, pea moe masi, pea iai moe ngahi ako, e lava moe nau kuaia, te nau koe poni ia, e paremia. Koe ia, kai ke ute whakalaloa ka tau, karikari mua e whika olo aki, koe si tailolo, tau pasipasi mai, ko nau tolu e te nau kamatai, ai tau kātoanga i he whiawhini. Himi, masi pia moe fasi fili.
Malakai Renati, ko whaifia, pia moe nauhimi, be thou my vision. Te tau te watu ki he nau masi, na whasi mas, ko e brilliant. Malot ke ngai matua fa fofa pute te unga tau whanau. Hoka tai pe koristai lulu ke nau masi. Koristai lulu hoka tai pe ke nau masi. Hangi ko e kuo whakatatu pe mehi. Malakai Renati, ya moe nau whasimasi, koristai lulu,
brilliant. Mari. Tau te pas-pasi whakasi mai mua. Ifi Mari e koe ia me koristai lolo. Na whaiwhi. Koe malakai denati. Neonga whuko e tau festival o pēni. Na mauririu mai hi mua, koe koe toha, koe koe hatoi whi au hien. Kau tau osi ilo pe tau tō, te tau lapu te tō, ai e tau ki, whike whika pe tau tolo e tau ki, ki ranking pe ia. Māri e mōni. Te tau hoko toi pe ki he kuaia, a tai lulu. Musika tokua ko ifi pepe a moi mea rea. No, ko musika u kawai moi le o ya, voice. Kei maari ange pere o ya. Ko ia tau paspasi mai ai kwaia ai koristai lolo. Korisi tai lulu menau hiva, kau hiva ini, fai hiva koe siapa? I
Yeah. Mau. Kau tu pas-pasi satu paube koe. Na fai ako ko siapan. Kau jong tala tu no ingoa nai. Mo malakai denati. Te mo korista ilolo. What a great performance. Malo tai ilolo. Fai fia fini mo ngaulive. Sa mi ufungarei. Samiu ko hingoe na uhimi ko the Irish blessing, the Irish blessing. Ko now fasimasi ko onward Christian soldiers. Hoko te vekolis mo wali veke nau fas maasi, ko fasi hono wa e fini.
mai. Sami fungare uta mo kolisi. Monga olive na uto foki mai koini. Malo samiu. Malo fanau. Mo to foki mai koini ki tau toe. Hoko hoko atu I henga hikau koini ka hoko mai. Pas mai ke faifi. Pea moni venni. Pea mo kolisi le mari. Malo, Marie, KOENI ia, dear Lord Father. Tau te watu ki nau Fasmasi, ko Montreal Citadel, whauia tangata ko Norman Entoya, Montreal Citadel.
Montreal, Citadel, Fasmasi Maria. Kata-kata tu pas-pas fakasi mai, ya Moimoi, Lavenga Maria Christian College. Ko e whewhine, whai whakorisi ko korisi a whou, ko e whewhine, kamarage nau himi I he whewhine. Masih mai Tatiana Bert, moi korisi a fou, ya moi nauhimi ave veram. Tau te watu ke nau fasimasi, koe Army of the Nile.
Tatiana Burke, Pemo Nau Masi, Army of the Nile, Mali, Kaute Paspas Fakaosi, Tatiana Burke, Pemo Kauifia up for college, Malo Lahi, Mali Efi, to Mali and Motolomo. Katau Paspas na Joko, Pemo Tipo High School Valoloa. Malo Johnny, na toko meet all the traffic. Kena himi Maria, meet all the traffic.
Pastor Smeka na toko. Tupo high school valoloa. Fasimari e goia the death of glory. Malo la hina na toko. Pe mo tupo high school valoloa. Pe a ke fie mari e koi me mai e premia ko KAUTAHA lolo fuk na tolo. Ko ta fo o ko ka kato ya mo me e fi. Fie mari ko na toko. Hoko mai ai kauifi, ko e klub fika waini ai korisko tupou. Ko e nau himi, te nau kamataki. I know thou art mine. I know thou art mine.
Pastor Mai, David Krishna, I know thou art mine. Kohingwai now himi mari kon na toki osi. I know thou art mine. Tau teu te watu ki he now fasmasi. Koe Anaheim by A.E. Kelly. Anaheim. Koe now masi. Mahali. Pas-pasi mai Tevita Krishna. Ya moi grupo a Kosko Dupo. Pas-pasi mai Kosko Charade. Malo Zami. Kenohimi, the light of the world. The light of the world. Mama ni.
Mari Samiu, mo pois kunchalate. If Mari himi Mari ya. Ko the light of the world. Mari. Tinau te leva ke he nau mas ko the president ko Palestine. Yes, the president. Ma, sami wadiola mo kolis kunsalate. Tatu paspasi mai mari ifi koya. Palestini moni, the president. Koya, I know tawat mine. Koena himia. Malosione, mo kolis Tonga.
Listen, Mogolistonga. I know thou art mine. Koe nau himi mari e koe nei toki. Osi. Te tau te uri o te lewa ki he nau fasi masi. Koe Lensburg. Fasi a Terek Broadbent. Lensburg. Fas. Mari e me Mogolistonga. Malo sene apa? Te tau frausia ke nau kwaia. Be ready.
Pea moi kuaia ai kolistonga. Tau ki pas whakausi mai ke kolistonga. Pea mo sione hapa. Malo. Ifi mari e mo hiva mari. Are you ready to walk in Jerusalem? Yes. We are ready. Mo kau ifi ai na ko malunga tonga ko na ka do mai ke funga station he lo tonga ni. Ko na himi ko clone. Ko fai fien ko te vitamano. Tau tatari mo e Tonga High School. Ka tau paspasi. Malo te vita. Mari de vida mo Tonga High School. Ko himi ko clone. Himi mari ya. De vida mano. Ko na masi ko national emblem.
Te tamanu te moe Tonga High School. Malo, te nau tok frausia ke nau choir. Rise with the rising sun. Free little birds is down my doorstep, singing sweet song, a melody bold and true, singing. This is my message to you. Shut the door, keep out the devil. Shut the door, keep the devil in the night. Shut the door, keep out the devil. Lights the candle, everything's alright. Lights the candle, everything's alright. Shut the door, keep out the devil. Shut the door, keep the devil in the night. Shut the door, keep out the devil. Lights the candle, everything's alright. Lights the candle, everything's alright. Shut the door. Yeah. Yeah. Subsidio. Mexico. Pemoi choir at Tonga High School. Kau tu lagi pas-pas frase mai. Pia me frali ali. Te vitamanu pia mo Mexico. Pia mo matiketika. Tonga High School. Ayo ke nau himi eki ko ofa au pai mekoni ka e famadalato e Malekamu Junior. Pia ko nau masi ko Clementine March. Mau mai fe ko skotu bo ke funga station sione Malekamu Junior. Tene anga o toko mai poi toa o e himi di te au ngofulu mafa ko e ko ofa au. Me fonga te nahanga hiwa yaki te nahanga ifi yaki I he poni ko e kau ifi frausieni o e poni ifi a ko skotu pou
kauifi fika uluaki. Kalbe ke u whanga pehe ai whangatapu ko osmei mua. Kai atape mai mutua ko ni ko whakawhiloa ki atuau ko hingau ko malika manu. Whako kalbe ke u ki whakatau ke atpe ke ki himi koni e whi atu e kosko tupou. Kai ki himi koni ko ki project ai ki motua ko ni. Pia mo e taha kau komposa i he ifpalasa ilo i asteria e tainim. Ko Jared Makani. Aina mau ko e whakau pe ke whau ki ha tau uhimi tonga. Ke ngai aki i he kai i tongani pe ka ngaki i muri he ngahi CVF. E tau ngahi iafo whakatonga. Ko e ki himi koni nai whau ni e tau ko si ko e whau ke whailongai ake ai Centuria e Konfenisa e Sasusuriana. Ka koe nai awike kosko tupo ka koe nau wholawa te tau ko siki nusila. Ka koe tok lava ni ke nau. Ai koe ife po ni koe premier ni ai ki arrangement koe ni. Pai Jared Makani. Ka koe okulotonga sio mai e tama mei asleeria tainimi ke anu fufu ai fi en ai ki whau koe ni. Hangepe u tau sianga mahen beke ai kautonga ai ki him koe ni ai ko whao. Ai ko e arrangement ko ni e whau ki he whaiwhasi e ua ai eiko whaau. Te matok whanonga pe ko e nongo whasi pe ni ulahi ngai aki i he usiasi ko toa. Au koe koe suri anā pe ni ngai aki ka koe katoa e usiasi mo e tonga ko toa pe ne ilo ai ki himi ko ni. Teo ki lātu pe ki i translation ki he whapalangi ki he kau muri. Pa befo ki a Jared ke whanonga mai. Ko e the hymn for Tupou College is going to be performing tonight will be the premiere of the Tongan hymn called Ekiko o Whaau, translated to English, O Lord, Your Precious Love. The setting of this Tongan hymn, Ekiko o Whaau, O Lord, Your Precious Love, was commissioned to the Tupou College to celebrate the centenary of the Free Wesleyan Church of Tonga annual conference. It will be premiered tonight by music director Eleanor New and the Tupou College. The setting of this hymn serves as a sinner's heartfelt expressions of gratitude, emphasizing the eternal hope we found within the Tongan Christian faith in a unique and unparalleled love of Jesus Christ. Setting of this hymn will be set to two of the famous tunes of this hymn, and finishing up with a grand finish. Other ben ke whamalo ke tangatai ki POLOKALAMA Tokatari Fed Mone, pe pefo ki kia Tokata a Fed Tiola. Pefo ki e whaiwhi e ngā niwe tari ki kore koni me mutua koni ki he whai ki himi koni. Malo au pita. Nā sene, era ni niu mai kosko tupou.
Mali. Eki koe ofa ao. Mo fe fikau e lo niu ka mo e kosko du pau fikau luaki. Malo, mali. Tupou whewhakau e rone niu ko tare ki tai a o e kauifi pe mehe wātā KOULA mo e nau whasi māsi o e pōni.
Sai pekau, matare kita. Elon niu, mau ki kada di pehena ke tau FAKAMAFOLA. Mafi mo tangata o mauto e hangatu he hoa whakaloa KOENI whawhitai o mauloto he tāpaki ko i nasa ia Tonga whareari taleniti ko whotutu o pia ko whaha he whanau e tarilotu ko whai e langina ha e merino i Tonga pa kwa e whiawhani i Tonga mi he nau NGAUE i honau taleniti o mau whamalo koe mea e pare mi a Tonga ka whawhekao. O nau tolu koto pe ngahi mātua. O mau whawhetai a ngahi loto whare ko teu i mea e whanau KOENI. Ngahi tūnga whare o lotu APIAKO mo kolo si ngahi mātua. Nau teu i a e whanau KOENI. Ke nau tu oaki a o whāmo e merino i Tonga. O whamau mālo loto honga atu. Ke rerei ko tō pēko ina saia Tonga he whiawhi KOENI, pēr whakatawangi, ke ua nā ngata pe ia he. Kai hoko katu e tō tangata, moi tō tangata, hono hiwa, whareari e taleniti, ke hāia e o whāpa moi merino i Tonga. Koe lotu e o kuhake atu he whiawhi KOENI, he mau tui moi mau whalala, koe whaamu whai he komiti, pa moi taleniti o e whanau e hoko i e Tonga, pe e hoko i merino i Tonga, o tu loa. I hoa whape o aloka ko mahuhu i ka sisukalaisi. Amen.
fasmai fanawako malo malo ke pelia lava de lo que hago en Tonga malo au pito manatu i tau I he fiafini me vai fa malo lahi ki potunga polisia Tonga ka mai komite ngai POLOKALAMA nau tolu nau whakaukaua ai ngahi POLOKALAMA PUPUU kia i AKINAUTOLU he te pile kau komiti musika kau kia ia vila ilo lahia nai sa tau moe peau pe foki ki he tale kita musika pe mo AKINAUTOLU ko toa pe kuna ulawa mai me toa puleanga kau inas whata i wike maho inga koeni whamalo ia foki kau sponsors i he poni ma he valfit poni ma whae ma Paula Moimoi lātu me kau iftutuku a Paula i Sydney, Australia CEO me POTUNGAUE ke ngahi ngaue FAKALOTOFONUA POTUNGAUE mia whamalo ke SEMISI ka me KAUTAHA 5-star finance group of companies me havelu loto PUPUNGA losi KOULA EVANGELIO o kalani Nusila mo e whakamalo ke CEO KAUTAHA malu i Capital Insurance i laiwaha malu tovehi i he tokoni pia malo mua e POUPOU ke whakalaka taleniti e tau whanau ko e whiawhia pongpongi ke tau to i heni pe ko e whakawhia tuke te kumautolo no katoa ono tolu noa ko hawhia fitu e whiawhia whina kia i taimi ko ia whamalo i o KAUNGAUE me he Broadcom me sa ke whamoki oa toanga e tau le tio malfit poni mai whae ma whatare votui fua ke tau pesi Facebook mo tau live stream kau atu kia i foki ai YouTube whamalo ke tau kau whaita o e poni e ko webstar lea junior na neanga toanga e mea whaita i tolu pea i ene pehe wai e whamalo lahi pia teki motonu katoa whatawange pena e ongoni le iatu pea au taki atu e whamafola o e poni tau whakta toke Vikilani House kau whirisonu whinianga nofo malo apito mou mea mai ka mou mea